Paj nws khoob mas yog tus tsis lam tus. Daim paj no yog tawg yog daim txiag thiaj li yog daim paj khoob. Daim paj nws khoob mas tsis tus. Sau mas tsis tw thiab yog. Ua kiag li no mas sau nab thiab los mas. Ncaj nrab nrab puas xam, ncaj tau tsis xam. Xam tso qab txiag dua. Pob yeeb ntag na. Paj nws zoo daim paj twb tsis raug cov sis mus yog tus tsis. Daim paj haj liam xwb ne. Twb puag nram hau los suam li mus. Suam tas rab niam tias mas tus twb tu os. Suam tas rab tias mas yeej tu xwb no. Twb muab tsij hau twb yog los tu las, twb muab ua hau twb yog tu las. Ok os, suam mov ni xam mos, suam mov ni xam mos, tsawv txhais tes cov. Tsis yog txhais tes suam mos lawm, los yog txhais suam mos lawm. Tsis ua hais mov ni, ob tug ua ni, tuaj tom koj mas txawm ua kiag ni mus xwb. Tuaj tom koj mas tau na. Yog ob ho, ob ho ua ni, neb mas tsis yog lawm. Koj niam mus xwb los. Yog nej hais tsis pum, nej peb tus them nej 15 txhiab los nej muab qhov nqaij txiag. Ua cas txiaj lam txiaj zoo dua. Txiaj lam txiaj txiaj zoo dua. Los txhoov los xwb tsis yog. Hais yog suam li no hais xwb na. Tua rab ko suam xwb. Txhais tes suam mus. Los twb los tu lawm twb suam.